Maysa ka dagiti pakabigbigan dagiti Pilipino ket dagiti maibilang nga hari ng kalsada, dagiti jeepney. Sumagmamanon a henerasyon ti naitulnog dagitoy kadagiti destinasyon da. Narway mette na pamilya ti nasuportaran iti panagpasada dagiti jeepney drivers. Ngem iti panagmoderno ti panawen, may lunglungalong met iti panaka-phase out da. Maysa ka dagiti rason ket iti mapapati a negatibo nga epekto da iti aglawlaw. Iti probinsya, numan adda pay laeng digiti hari ng kalsada, makita metten digiti mauawagan iti modern jeepney. Nupay kasta, sa bali iti langada. Nga unay nakagluglugan iti modern jeep kasi mas kay kaya't kumutla ti aglugan iti jeep po ngem kesa ti modern jeep. Tatay nga Filipino kot nasanay tayo iti jeepon kasi ti modern jeep po. Kat nabigbig iti Filipino nga kaslang iti jeep kat mas ipitpakita na iti tradisyon tayo kajay ken mas agrup-grup ang nga Filipino. Iti panagsursursurmi nakita mi iti sabsabali a jeepney. No adayo, awan unay tinagdumaan iti langana no maidasig kaditi nakairwamanen na paborito a pampasahero alugan. Ngem no asitgan, dakdakel daytoy. Pamilyar ti disenyo na, ngem makita iti pagkamoderno na. Natawaran mi ning ti totally presyo na dati nasa 2.550 sir. Yung natawaran mi iso na ti 2M. Kabit pa met lang ako may bibiyahe daytoy. May kaya na met hindi nga ako abruten data baka di 3 years mabrut na may kidi bayad nan. Ket 15 years daytoy sir nga tumaray. Santun tumanen agsukat ti baro nga unit manen sir. Ta kada 15 years sa ti ipatpatuloy ti LTFR Binton nga pinag-fish out ti lugan tapno dagiti mga pasahero tayo safe met lang talaga. Kaya daytoy a modern jeepney iti mangilugan iti 20 ket 4 a pasaheros. Gaputan na nga iti bubong na, mabalin iti agtakder iti uneg na. Iti agdama agbibiyahe daytoy iti Lawag Burgos ken vice versa. Uray medyo aday iti rota na, sigurado a komportable iti pasaheros na gapot a air condition. Modernong-moderno met iti dashboard na, ken adda pa iti screen na apang monitoran kadagiti kamera. Kasla di rik nami ta damot gayam jeep nga kasto iti itsura na. Ito nga isot may isa nga inalami. No adamon lang hanga mapukaw di imatang iti tao nga ti jeep nga talaga na modernize lang pero hanga mapukaw di itsura na. Iso nga dayta sir ti may isa lang inkwami mo aduti kasla may ignorante ko nakmalangan ng talaga nga kayat da nga umay luganan met iso nga abangan da no nakita da picture-picture da i-post da met ti social media at least nagdakkel mga tulong kanyami dagiti at Dakkel iti panagyaman ni Manong Anthony iti jeepney. Para keng kwa na sa adlaing nga pakabigbigan daytoy dagiti Pilipino, ngem ket di, isupay iti nagserbian ng biyag iti pamilyada. A group 27 years ang nagmaneho isuna iti traditional jeepney. Maragsakan gabuta uray nakasaraken iti moderno alugan, pamilyar latta keng kwa na iti disenyo na daytoy. daytoy gamin traditional nga talaga kasla kanyak circuit ubing nakpe talaga at lugan min sir iso nga dimakkel nak almost ti pinagalalaan mi iti pinagbiag mi ingana tatta sir jeep latta ti nangrugrug yan nga nangalalaan ti pinagbiag mi sir ingana tatta. Mark Magdirila, Balitang Solid North.